Meraba, dostlar! Hayırlı sabalar, sevimli seyircilerimiz! Sizni kene Balaland programması qarşılay. Ve bu yarım saat içinde men, Suriya, ve menim dostum Canike bulunacaqmız. Suriya, bugünki yayınımıznı nasıl keyfnen başlaysıñ? Yahşı, sağ ol. Ya sen ne içün soraysıñ? Baar tatilleri aman-aman başlay yata. Seni bundan haberiñ bar ekenmi, dep sorayım. Ebet, Canike, bizim haberimiz bar. Amma soñunı bilmege istemeymiz. Ne yapayıq, er bir mektep talebesi öyle. Yahşı, kederli mevzular aqqında laf etmeyik. Kel meraqlı bir şey aqqında aytayıq. Öyle olsa, men bizim Tüşünce tarzı rubrikamıznı baqmağa teklif etem. Я в своем магазине продавала слаймы, машинки, лего. Если бы у меня был свой магазин, я бы продавал лего, конструктор, машинки, самолеты, вертолеты. Я бы продавал там слаймы, там, там телефоны игрушечные, кукурузные палочки, там еще сумки всякие игрушечные, еще куклы бы, коляски, там бы еще машинки, лего, конструкторы, еще бы рюкзаки, глобусы, потом бы парикмахерскую, игрушки парикмахерские, потом такие игрушечные микрофоны там, потом, потом был и все. Men satar edim qoqla, çipçikleri, şariki. Ya lego prodavал, слаймы, машинку на пульте управления, коляску, куклы. Еще я, я хоть продавал карандаши, фломастеры, разукрашки. В магазин бы приходили дети и родители. Я бы продавал динозаврики игрушечные, которые очень хорошо мягкие, и пластилин такой воздушный. И еще я продавала такие колясочки и куклы. Лего, машина, топ, кукла и коляска. Роботов, лего, слайм. Конфет, шоколад, курабье. Сто-сто. Ну, там, например, кубик Рубика и слайм. Игры, машинки, мячики, зайцев и все. А телефоны бы не продавал? Не, они слишком дорогие. Teklifiñ içün sağ ol, Suriya. Bu rubrikamıznı men pek begenem. Bizim dostlarımıznıñ fikirlerini diñlemege er vaqıt meraqlı. Doğru, onıñ içün biz seyircilerimizge de güzel teklifleri etken edik. E, dostlar, istek ve ricalarıñız olsa, biz sizge VKontakte saifemizğa olarnı yazmañızğa teklif etken edik. Dostlar, siz bizge yazasıñız, biz ise tilekleriñizge köre çalışamız. Men bellesem, bu pek oñaytlı iş olacaq. Körgeniñiz kibi, seyircilerimizniñ fikirleri pek güzel ve meraqlı. Biz ise bugün meraqlı bir bayram aqqında laf etecekmiz. Ebet, dostlar, biz baarniñ bir parçası olğan Navrez aqta laf etecekmiz. Bilgenimiz kibi, bizde Navrez pek qayd etilmey. Amma başqa halqlarda Navrezni keñ şekilde qayd eteler. Atta bu künü memleketlerde raatlıq künü ola. Onı qadimiy bayramlardan biri dep sayalar. E, kerçekten de öyle, onı iranlılar tüşüngen dep aytalar. Men bunı oquğan edim. Tahtqa yañı şah oturğanınen bu bayram olacaq dep ilân etkenler. Onıñ tarihını terence ögrenmek kerek. Bu işte bizim nevbetteki levhamız yardım eter. Er bir milletniñ çoq asırlar devamında yaşağan öz adetleri ve añ-aneneleri olğan. Qırımtatarlar da buña istisna degil. Biz mart ayında çoq kereler Navrez keldi, yañı yıl başlandı dep eşitemiz. Bu kerçekten de öyle ekenmi? Navrez, bu ne eken? Navrez, bu çiftçilerniñ qadimiy bir bayramı eken. Onı baarniñ başı ve yañı hocalıq yılı kibi qayd eteler. Bayram martnıñ 21-nde kündüz ve gece teñ kelgen vaqıtında keçirile. Bayramnı keçirüv tedbiri adetlerimizge köre, hocalıq yılınıñ ve yañı yılnıñ başlanuvı dep sayıla. Navrez bayramında eski hocalıq yılnı ozğarıp yañısını qarşılaylar. Baarlik tarla işlerine kirişeler. Navrezni bir çoq türkiy ve türkiy olmağan halqlar qayd ete. Amma olarda bu sözniñ telâffuzı farqlana. Meselâ, Navruz dep özbeklerde aytalar, Nouruz sözü ise azeri halqına ait. Bu bayramnıñ qayd etme adetlerinde de em oşağan, em de farqlanğan noqtaları bar. Meselâ, bazı memleketlerde Navrez pek keñ ve şeñ şekilde qarşılana. Oña bir qaç afta evelsi azırlanıp başlaylar ve bu künü raatlıq ilân etip, insanlarnı kütleviy şeñliklerge çağıralar. Ondan da başqa, bu künleri somalâk degen aş pişirile. Somalâknıñ pişirilmesi östürilgen boğdayğa esaslana. Onı pişirip aşağan halqlarnıñ aytqanlarına köre, somalâk pek faydalı, o adamlarnıñ sağlığını qaviyleştirmek içün keñ kelişken aş eken. Bizim millette Navrez bayramı biz yuqarıda aytıp keçkenimiz kibi qayd etilgen ve evel-ezelden bütün aileni tarla ve bostanlarğa ekinliklerniñ saçılmasına celp etken. Yani bizim halqımızda bu künleri ailece toplanıp biri-birine yardım etken, ekinliyelerniñ başını qoyğan ve elbette soy-sop bağlarını qaviyleştirgen. Aslında baar aynı bu bayram kününen başlay dep aytalar. Ya taqvim boyunca baar birinci marttan başlanadı. E, taqvimlerge köre öyle, amma alimlerniñ malümatına köre bu künü bayramdan başlay eken. Aceba, bu nenen bağlı eken? Bu gece-kündüz teñligine bağlı eken. Aslında mende de baar kelmesi künniñ uzanmasınen bağlı. Baarniñ alâmetleri çoq, amma yaşağan yerimizge bağlı. Suriya, men kene de meraqlı sözçik eşittim. Sen alâmetler dediñ. Öyle olsa, bu sözni luğatçıqlarımızğa yazayıq. Öyle yapayıq. Men ise baarnen bağlı bir atalar sözüni hatırladım. Öyle olsa, biznen paylaş, Cenike. Baar kelse, dağ üstü de bağ olur. Men bellesem, bu bizim tabiatnen bağlı. E, olar Qırımnıñ baardeki dülberligini aks eteler. Dağlarnı daa güzel olğanını köstereler. Men ise bir ata sözü bilem, o işkirlik aqqında. O da baarnen bağlımı? E, baardeki areket, küzdeki bereket. Pek yahşı sözler. Demek, bereket isteseñ, çalışmaq kereksiñ. Ebet, onıñ içün kel bu sözlerge köre Çeber elçikler rubrikasını baqayıq. Selâm aleyküm, dostlar! Çeber elçikler rubrikasına hoş keldiñiz ve men Suriya Bairova sizlernen bugün meraqlı şeyçikler yapacam. Niayet, baar keldi ve er taraf çiçeklenmege başladı. Biz ise bugün sizlernen öz ellerimiznen çiçeçikler yaparmız. Bu iş içün bizge telçikler, kâğıt bezleri ve boya kerek olacaq. Birinciden bir tane kâğıt beziçigini alıp ortasından bölemiz. Endi ise episi parçalarnı birge toplap böyle qatlaymız. Endi ise telçikni alıp, ortasından keçiremiz ve bezçikniñ qatlarını birer-birer açamız. Çiçegiñizge daa bir tane bezçik qoşsañız, o daa da dülber olur. Endi ise çiçegiñizni nasıl isteseñiz bezete bilesiñiz. Çiçegimiz azır. Körgeniñiz kibi, o pek qolay yapıla ve endi siz de özüñiz onı yapa bilesiñiz. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, kelecek efirlerde körüşkence! Bizim bu rubrikada çalışqan mühbirlerimiz er vaqıt areket eteler. Demek bu atasözü olarğa pek kelişe. O da yer işlerini baarde başlanğanını aks ete. Ebet, biz yayınlarımıznıñ birinde endi bunı aytqan edik, baar kelgeninen bostanda işlerimiz başlana. Ebet, areket etseñ, bereket olur. Amma işlerden ğayrı yañı uyanğan tabiatnen keyf almağa mümkün. Tek mümkün degil de, kerek, baardeki kezintiler er keske güzel teessuratlarnı bağışlay. Kerçekten de, men böyle kezintilerni pek sevem, meselâ, dağlarğa çıqmağa. E, baar kelip, dağ çiçekler açıp başlanğan soñ, çoq adamlar olarnı körmek içün dağğa çıqalar. Amma bilesiñmi, böyle kezintilerde sürpriz tarafları da bar. Sen ne aqqında aytasıñ, Süreya? Meselâ, aq bardaqlar açqanda avası suvuq, doğrumı? E, bayağı salqın ola, atta qar yağması mümkün. Ebet, böyle qarlı avalar dağda çoq rast kele. Meselâ, çiçeklerni baqmağa kelesiñ, anda ise qar yata. Bizim Qırım avalarını bilgen soñ, böyle manzarağa taacipleneymiz. Amma bilesiñmi, qar ve aq bardaqlardan pek güzel resimler yapmağa mümkün. E, bu doğru laf, bir taraftan baar körüne, digerinden ise daa qış üküm süre. Maşşalla, Canike, sen fotoressam olacaqsıñmı? Men daa bir qararğa kelmedim. Amma sen ne içün öyle tüşünesiñ? Çünki sen şimdi acayip bir foto manzaranı tarif ettiñ. E, men dülberlikni birleştirmege sevem. Men böyle acayip fotolarnı endi tasavvur ettim. Men ise şimdi bizim mühbirlerimiz neni tasavvur etkenini bilmege isteyim. Keliñiz baqayıq. Dostlar, siz NLO olğanına inanasıñızmı? Biz şimdi sizni acayip seyatqa davet etemiz, belki fikiriniñizni deñiştiriñiz. NLO müzeyiniñ ekspozitsiyası bizim topraqlarımızda izlerini qaldırğan başqa seyyarelerniñ sakinlerine bağışlanğan. Bundan evel körmegen eñ güzel kelmeşeklerni tamam bu yerde köre ve aqılıñızğa bile kelmegen unikal faktlarnı da bu müzeyde ögrene bilesiñiz. Eto jujorot. Po harakteru oni oçen pohojı na naših zemnih koşek. Oni laskovıye, bdivıye i oçen lübât vnimaniye. Pitаются oni isklüçitelno rasteniyami, Takje oni mogut menât tselih pât tsvetov svoey kojı v zavisimosti ot ih nastroeniya. Mında bir çoq çeşit seyyarelerden kelgen mahlüqlarnıñ şekillerini körmege mümkün. Bundan da ğayrı, olar aqqında bütün malümat sizler içün azır. Meselâ, bu Rezamuk. Olar bizim zeminimizge uzaq Merva seyyaresinden kelgen. Rezamuklar 80 santimetr büyükliginde ve eki, üç kilo ola bile ekenler. Bu müzeyde er bir NLO-nıñ tasviri ve ne yerden kelgeni aqqında malümat bar. Biz de özümizge eñ sevilgen soylarını seçip aldıq. Bizge eñ yaqın kelmeşekler ise gumanoidlar. Olar bizim seyyaremizde peyda oldılar. Gumanoidlar bu millionlar yıl evelsi Zeminden uçıp ketken adamlar eken. Olar daa yahşı yaşayışnı qıdırıp uzaqlarğa ketkenler. Amma kâinatta dolaşıp olar özlerine şay da ev tapmadılar ve artqa qayttılar. Amma bu vaqıt içinde olar biraz deñiştiler ve şimdiki vaqıtta olar adiy adamlardan farqlanalar. Gumanoidlarnıñ çekisi elli-yetmiş kilo olıp, balaban qara közleri bar eken, saçları ise aksine yoq eken. Olarnıñ bedeni daa uzun. Miyi adamlarğa baqqanda eki kere balaban olğanı sebebinden başları daa da balabanca eken. Körgeniñiz kibi, bu müzeyde özümiz içün çoqtan-çoq yañılıqlar tapa bilemiz. Kelmeşeklernen bağlı tarihte qayd etilgen çoqtan-çoq vaqialarnen tanış olmağa mümkün. Çeşit mahlüqlarnen tanışmamıznı Tsitadel attraktsionda da devam ettik. Bu avtobus çoq yıllar devamında çeşit diyarlarda kezip, zombilerni qıdırıp yürgen. Sayğılı dostlar, bizge zombiler uruş ettiler! Diqqat! Diqqat! Avtobusnıñ taqımı onıñ içinde yaşap, şu zombilerni qıdırıp yüre. Bunen beraber zombi hastalığından antidotnı tapıp çıqarıp, dünyanı qurtaralar. Bu avtobus içinde apokalipsis müitine dalmağa mümkün, zombilernen tanış olmağa fırsat peyda ola ve atta avtobusnı da ayday bilesiñiz. Bu fırsatnı qaçırmañız, çünki taqım er bir vaqıt yañı maceralarnı qıdırmağa ve zombilernen küreşmege kete bile. Yetişiñiz, balalar! Biz aqbardaqlar aqqında çoq laf ettik, olarnıñ tap qoquları burnuma keldi. Aytma, Suriye, mende aqbardaqlarnıñ qoqusı bal qoqusınen birleşe. Söz kelimi, baarde qoqularnı avada is etmege mümkün. Men, meselâ, dağ qoqusını sevem. E, dağda em dülber manzaranı, em taze avanı is etmege mümkün. Renklerniñ çoqluğı ise közlerni qamaştıra. Maşallah, Suriye, kene de güzel sözçük qullandıñ. Onıñ manası ne eken? Rusça tercime etsek, osleplât manasına kele, yani ortalıq öyle dülber, qayerge baqacağını bilmeysiñ. Pek dülber ibare. Men şimdi atta kök quşağını tasavvur ettim. Baarde kök quşağında olğan renkler episi tabiatta peyda ola. Men baar ormanında meraqlı bir manzara körgen edim. Bu nasıl manzara eken? Yeşil ormanğa kirdim, yerde ise sarı yıldızçıqlar yata. Kerçekten de öylemi? Sen olarnı kördiñmi? Yıldızlar edimi? Ebet, soñ egilip yaqınca baqtım. Bu pastaçıq çiçekleri eken. E, kerçekten de olarnıñ ortaçıqları sarı ola. Töpeden baqqanda ise olar yıldızlarğa pek oşaylar. Pek güzel tarif etesiñ, Canike. Aceba, mühbirlerimiz bizge güzel bir şey azırlağan ekenlermi? Balalar, baqıñız, men tavan üstünde oturam. Ya siz böyle şeyler yapmağa bilesiñizmi? Bir qaç yıllar evelsi Qırımnıñ bazı şeerlerinde hucur bir bina peyda olğan. Damı aşağı olğan ev. Onıñ qapıları masalğa olmasa bile parallel alemge açıla. Asılında belli olğanı kibi böyle binalar endi çoqtan hususiy sayılmaylar, çünki olarnı yarımadamıznıñ pek çoq yerinde körmege mümkün. Ya çevirilgen ev bu ne eken? Onı ne içün yapqanlar? Çevirilgen evlerniñ hususiyeti aqqında aytacaq olsaq, o, birinciden, em balalarnıñ, em büyüklerniñ şeñlenmesi içün qurulğan. Ekinci yerde ise acayip ve bir şeyge oşamağan fotolarnıñ meydanğa ketirilmesi içün uydurılğan. Amma böyle evlerniñ ciddiy tarafı da bar, çünki alışıqlı şeylerniñ radikal yer deñiştirüvi balalarnı olsun, büyüklerni olsun ciddiy şekilde başlarını aylandıra. Damı aşağı olğan evçikler balaban degil. Olarda bir oda, ille de aşhane ve ayaq yol odası ola. Odalarnıñ içleri pek renkli ve zemaneviy şekilde yasatılğan. Olarda adiy olğan buzdolap, masa ve skemleler, divan, kitap rafları, qapı tübünde ayaqqaplar ve atta foto çerçiveleri yerleşe. Aytqanımız kibi, bu odalarnı adiy soylarından tek sıralağan şeylerimizniñ tersine yerleşkenini ayırıp turadır. Meselâ, pencerelerde körgen perdeleriñiz aşadan töpege asılı tura. Ayaqyol ise başıñıznı töpesinde çevirilip yerleşe. Eñ meraqlısı şunda ki, bu şeyler bir danesi tüşmey ve atta aylanıp bile ketmey. Odalarnıñ ve andaki şeylerniñ büyüklikleri normal, amma divanda oturıp baqmağa ya da vannanıñ içine kirmege çareñiz olmay, çünki er bir şey çevirilgen şekilde tura. Amma tavanda oturmañız böyle evlerde adiy bir eglencedir, lâkin muqayt oluñız, mında avizege sürünmege de mümkün. Bu yerde acayip tesirlatlarını is etmege mümkün. Siz de keliñiz! Baarde eñ dülber kümüş uçansuvı ola eken. Suriye, bilesiñmi, aqlıma daa ne tüşti? Aytsañ, bilerim. Baarde Qırımğa mahsus onıñ uçansuvlarını çıqarmaq içün çoq fotocılar kele. E, sen bunı doğru qayd ettiñ, Canike, baarde uçansuvlar pek güzel olalar. Aslında, biz uçansuvlar aqqında ne bilemiz, Suriye? Men uçansuvlarnı pek güzel tabiat adisesi dep bilem. Men ise bizim uçansuv Avropanıñ eñ yüksek şelâlesi olğanı bilem. Ya sen dünyanıñ eñ yüksek uçansuvını bilesiñmi? Onıñ adı pek qıyın. Yoq, eşitmedim. Onıñ adı Anhel eken, o Venesuela memleketinde buluna. Men eñ çoq Niagar uçansuvı aqqında eşittim. Onı pek mühteşem deyler. Aslında dünyada böyle uçansuvlar pek çoq. Amma Qırım uçansuvları olardan artta qalmay. Qırımda ondan ziyade uçansuv bar, olarnıñ arasında meşur ve pek meşur olmağan soyları da qayd etilgen. Men hatırladım, Suriye. Biz bir vaqıtları yarımadamıznıñ uçansuvları aqqında yayın azırladıq. Kel böyle daa yayın azırlayıq ve uçansuvlarnı barıp köreyik. Güzel teklif, men quvana-quvana böyle yerlerge barırım. Söz kelimi, olarnıñ bir qaç tanesi Aqmescitniñ yanında buluna. Vay, Suriye, biz laf ete-ete daimiy rubrikamıznı unuttıq. Şunda onda, seyir etemiz, dostlar! Eger hatırlay olsañız, biz keçken yayınlarımıznıñ birinde materik ve kontinentlerni sıralağan edik. Amma siz farq ettiñizmi, bu cedvelde Arktika yoq. Ne içün öyle eken? Çünki Arktika materik degil. Arktikanı Şimaliy buz okeanı qaplap ala eken. Arqadaşlar, siz doğru añladıñızmı? Arktika, bu küremizniñ şimalinde yerleşken buzlar. Antarktika ise yerimizniñ cenübindeki buzlar. Amma cenübiy buzlarnıñ merkezinde qubbe şekilinde beş metr qalınlığındaki buznıñ tübünde Antarktida qıtası yerleşe. O, dünyanıñ eñ boş yeri eken, çünki Antarktidanıñ buzları yılda 12 ay irimege bilmey. Ve alimlerniñ aytqanlarına köre, aynı bu qıtada dünyanıñ 70% içimlik suvu yerleşe eken. Elbette, bu suv buz şeklinde. Antarktidanen bağlı meraqlı faktlardan birisi ise, bu, şu qıtada yerli halqlarnıñ olmağanıdır. Anda vaqtınca çalışıp tek alimler yaşay eken. Evelleri mında balina balıqlarına ve tülenlerge avlamaq içün balaban gemiler de kele edi. Amma şimdi bu ayvanlarğa resmiy şekilde av yasaqlanğan. Bu meraqlı, amma aqılda birden qalmağan malümatnı biz daa tekrarlamağa isteymiz, Arktikada Şimaliy qutup yerleşe, Antarktikada ise, Cenübiy. Bunı er vaqıt hatırlañız. Şimaliy Buz okeanı dep ayttıq. Ya, arqadaşlar, siz okeanlar sayısını bilesiñizmi? Dünyada episi olıp dört okean bar eken. Olardan eñ balabanı Tınç okean, ondan biraz yufaqça Atlantik okeanı, soñ İnd ve eñ kiçkene Şimaliy Buz okeanı kele. Eger bu okeanlarnı olğan bütün deñizlernen qoşsaq, olar küremizniñ üçte ekisini qaplap ala ekenler ve böyleliknen yer yüzünde dünyaviy okeanı teşkil oluna. Dünyaviy okeanınıñ orta qarar sıcaqlığı 17 dereceni teşkil ete. Avanıñ alt qatlarındaki derece ise 14 gradusqa yete eken. Yani dünyanıñ bir balaban qısımını qaplap alğan okean, atmosferamıznıñ aşağıdaki qatlarını qızdırıp iklimimizni yımşata eken. Baarde eñ dülber kümüş uçan suvı ola eken. E, öyledir, çünki suvnıñ artında otçıqlar yeşillenip başlay. Men eminim, suv tamçıları ve yeşil ot beraber pek dülber manzara yaratalar. Baarde bizim yarımadamız pek dülber ola. Bilesiñmi, Canike, biz studiyada pek çoq güzel sözler aytamız, amma çıqıp kezinsek daa yahşı olur edi. E, men de bu sözlerine qoşulam. Böyle dülberlikte laf etmek degil de, kezmek kerek. Qırımda mart ve aprel ayları eñ renkli dep sayıla. Endi aytqanımız kibi avalar da qıza, küneşli künler de çoqça ola. Er yer parlaq ola, atta Qara deñizniñ rengi deñişe. Böyle vaqıt deñizge de barmağa mümkün. Yuvunmağa erte, ebet, amma taze deñiz nefesin almağa pek yahşı vaqıt. Eñ esası, turistler çoq degil, çevre ve tabiatqa baqıp keyif almağa mümkün. E, deñiz yalısından etraftaki dağlar da pek yahşı körüne. Bir adam men baarde mahsus eki aftada bir yalı boyuna baram dep aytqan edi. Aceba, ne içün öyle yapa eken? Çünki eki aftada dağlarda olıp keçken deñişmelerni körmege mümkün. A, añladım, yeşillikler çoqlaşa, açqan çiçeklerniñ de sayısı arta. Ebet, ebet, bu adam yalı boyundan pek deñişici fotolar ketire. Bu fotolarnı baqsaq, meraqlı olur edi. Men bellesem, böyle dülber fotolardan sergi yapmağa mümkün edi. Ebet, sergi yapılsa, Qırımnıñ güzelligine çoq adam baqar. Biz ise seyircilerimizge şimdi Luğatçıq rubrikamıznı baqmağa teklif etemiz. Luğatçıq rubrikamıznı sağındıñızmı? Men, meselâ, sizlerni pek sağındım ve bilgi hazineleriñizni toldurmağa isteyim. Ya siz isteysiñizmi? O zaman başlaymız! Taqvim, kalendar, Gece-kündüz teñligi, ravnodenstviye. Alâmet, priznak. Bereket, urojay. Bostan, ogorod. Salqın, prohladno. Taaciplenmek, udivlâtsa. Qamaştırmaq, osleplât. Köqquşağı, raduga. Pastaçıq, primula. Tamçı, kaplâ. Sergi, vıstavka. İlham, vdahnoveniye. Men eminim ki, siziñ luğatlarıñız ğayet tolğundır ve siz ana tilimni yahşı bilem dep ğururlana bilesiñiz. Bu da bizni pek quvandıra. Amma bugün biz sağlıqlaşmağa mecburmız. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz. Dostlar, biz bugün sizge konkursımız aqta bir şey aytmadıq. Lâkin yarışmamız devam ete, biz siziñ resimleriñizni qabul etmege devam etemiz. Belki bizim Qırım aqqındaki laflarımız sizge ilham qoşar. Ve siz öz istidatlarıñıznı resimleriñizde aks etersiñiz. Biz bekleymiz, dostlar, VKontakte saifemiz olğanı kibi çalışa. Resimleriñizniñ mevzusını Qırımdaki baar yapmañız mümkün. Ya da uçan suvlarnıñ dülberlikini sıza bilesiz. Aqbardaqlar, pastalar ve diger çiçeklerniñ resimlerini bizge yollaya bilesiñiz. Biz ise olarnı episini yayınımızda köstererik ve yarış ğaliplerini seçerik. Bugün ise efirimizdeki vaqıtımız soñuna keldi. Sizlernen sağlıqlaşmağa mecburmız. Studiyamızda bugün men, Sureya ve menim dostum Canike bulundıq. Körüşkence!